Maayong adlaw, Lovey. So, ako ni si Akira. So, today's vlog, I will be watching Moana 2 sa Ayala Central Block, Cebu sa IT Park. Huwag ko na ako manghud, guys. Murag kurik. Magkuwag galon. Murag kurik. So, karon guys, nagpugong na ko ponytail para dili kubot akong buhok. So, nag-white heels day ko kay it matches my outfit man. So, there's my outfit sa Shein na nagipalit, guys, ha. And naan nami diri sa Ayala Central Block, and then naami sa arcade kay nagpalit pa mag-ticket akong auntie. So yeah, nagduwa-duwa rami dira, guys, kay mga wala man milingaw. Well, nagduwa sila ako diri, mabuangon man ko, so nagduwa-duwa ra ko gakuha bisag wala ko'y token or card. And mao na akong manghud, guys, sili kira siya mga sakyanan, guys. Mura siya kurik, guys, magdadrive og iyaha. Diri di minangaon sa Rib Shack, nara na silang second floor dito sa Ayala Central Block. Dira, guys, nangaon mi dira, ha. Muna akong ate, guys. So dira. So naghuwat nami, guys, para mag 2:40 PM para makasud nami sa cinema, and muna akong cousin na nami sa sud, guys, and pakiton ta mo sa ko reaction while nagwatch ko. O diba, guys, no? So that's all for my vlog. Bye, guys. See you next vlog. Love you, lovies. Blah.